Hello viewers, aru welcome back kura ase. Bishi din hoi jaise ami videos khan nabanai kena. Etu pra apni khan ke ekdam log kuribole mon hoa pra moi aji aru bi ahi kena ase. Olop bostu nisna dikhi na dikhi. Ajikali toh December pra shuru kuri kena shadi, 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 colony laga shadi, shadi khan la shadi. Iman shadi de jaga, etu jaga te berai berai kena bhat mangso khan khai khai kena bostu hoi ase toh. Moi toh hodai din shadi hoi jai bhat khai, hodai shadi hoi jai bhat khai na thaki na ghor te bi ahi kena bhat khabole napare. Acha, moi aji etu kobole mon, moi asol te moi kobole thaka nai de, hoile bi moi etu tu koi dile bhal ase koi kena moi aji etu kobole mon ase. Etu last time ekta moi video ekta banaise, etu ki kobo, etu baba pra request kuri ase, etu January mohina te bacha khan la admission ponja time te eneka shadi nokurile bhal. Ena hoina moi apni khan ke share kuri dise na. Etu la opor te moi aru ekta kobole mon. Enika aru koi ase. Etu tu hosa bi hobo pare. Enika bi bhabna kuri ase de. Moi pra bi chuku pra dikhi kena aha pra etu kobole bi mon thakise. Hoile bi aru bishi manu pra bi aru etu tu apni eni koi dibi. Manu karne bi bhal hobo aru manu bi change hobo. Etu tu koile bhal ase koi kena. Etu moi ke etu aru koa pra kobole mon thaka opor te aru manu khan pra etu koile bhal ase. Apni etu bi aru share kuri dibi koa pra moi. Etu tu moi kobole mon ase. Etu tu moi apni khan ke koi di ase. Etu kunba la shadi te jai ase, to apni la hath te poisa nai, apni la hath te 500 he ase, to apni etu 500 di ase na, niju laga mon te bi eneka olai thakibo, "Ei, moi 500 dise, etu 500 laga bhat tu khabo lage," eneka bishi bhabna olai thakibo. Etu opor te kobole mon hoa tu, etu kun shadi kure, tai khan ke ama khan pra bishi loss kure. Kineka loss kure koile to, moi bi dikhi kena aise, etu karne moi koa ase. Shadi kura laga jaga te jaise koile to, bhat khabole time te line kuri kena apni thali loi jai kena mangso to, gahori mangso, guru mangso, mas, kisim mangso khan thake to. Aro sabji khan hoile bi kisim sabji thake, aro bhat hoile bi kisim bhat thake. Etu khan ki nimite rakhe koile to, manu kisim kisim manu aha pra kunba guru mangso nakhai, etu gahori khabole dibi. Kunba gahori nakhai, tai mas soka khabole dibi, guru mangso khabole dibi koi kena etu hisab te tai khan bhal pra table te eneka rakhi de. Hoile bi ama khan te ki kore, etu kha loa dikhi kena asol tu apni pra etu kha loa tu khabole karne loile tu eku nohoi. Khabole karne apni kiman khabole ase, khabole loile tu eku nohoi. Hoile bi suru pra bhat ulabo. Bhat ulabo, local bhat ulabo, kom bhat ulabo, thali te eneka chunga sabji aro etu mangso khan halibole bi jaga nathake na, iman chunga bhat tu ena ulabo. Etu pasor te first te gahori mangso thakibo, gahori mangso lobo, guru mangso thakibo, guru mangso lobo, fry mas thakibo, etu fry mas lobo. Kisim mangso loi kena aro sabji boil khan halibole nathake na, iman thali na lobo de. Etu pasor te boil khan loi kena, etia toh apni etu bhat eneka mix kuribole tak bi jaga nathake na loi kena, khai kena, ki kure ama khan? Dustbin te phelai de. Ama khan bishi galti ase naki etu? Na, etu phelabole thakile tu iman lobole kam nai to. Apni tu etu shadi kura khan ke morai di ase to. Etu shadi kura khan ke bishi loss kuri di ase to. Etu pra iman loa nai koile tu apni laga thali laga tu tinjun pra bi khabole thaka to apni ekla pra loi kena etu tu dustbin te phelai to. Na, dustbin te phelai di to. Etu apni khan etu hosa na misa ase moi ke comments kuribi. Aru kunba tu moi eneka koise koi kena bia bi pai thakibo pare. Hoile bi moi tu sida sidi manu ase, manu thik nathakile tu moi tu etu, "Ei, eneka nokurile bhal ase," ena kobole mon ase. Moi kiman shadi jaga te jai, dustbin te mangso khan etu phelai kena na, mangso khan iman iman jama kurina, tinjun charjun pra khabole thaka tu ekjun pra loi kena dustbin te misa misi te waste kuri di, phelai di. Eneka bishi dikha pra, eneka nokurile bhal naki? Apni khan bi ekbar bhabna kuri sabi, apni khan bi etu apni khan comments kuribi moi ke. Eneka kurile bhal hobo na, eneka nokurile bhal hobo? Etu pra next te tu aro apni khan ama khan bi etu janibole karne koa. Moi laga mon bekha opor aru manu khan pra bi moi ke, "Ei, eneka ase o, eneka tu olop apni pra bi etu bishi manu najana khan ase etu pra." Etia tu ama khan bi etu jani kena ahibole karne etu khan nisna tu apni eni update kuri thakibi na, etu khan nisna tu eni manu khan ke share kuri thakibi na koa pra. Aru moi bi kobole mon thaka opor te etu moi ke kan te olop gosai dia pra aji tu ama khan sob pra janibole karne moi etu apni khan ke share kuri di ase etu pra. Kali porsu no kun laga shadi te jaile bi kiman dikhi etu lobole nokuribi. Apni gahori mangso khabole mon nai, guru lobi na. Aru guru mangso khabole mon nai, mas fry khan lobi na. Ena hoina ekdam sapa pra na, manu khan bi sabole bhal hoi kena, eneka loi kena khaile bhal. Nohole tu misa misi te, hoi, apni tu eni lobi, kiman thali te bi lobi na. Hoile bi apni sob khai dile tu bhal, hoile phelabole karne loi to. Etu pra, etu khaile tu ekko nohoi, hoile bi phelabole karne eneka naloile bhal. Eneka manu ke shadi kura khan ke eneka bishi loss nokuri dile bhal koi kena, apni khan ke etu share kuri ase to. Apni khan pra moi la kotha tu bhal ase na bhal nai, etu thik ase na thik nai, apni khan moi ke comments te koi dibi de. To next te etu khan nisna ama khan ekta ekta logote ki kobo, jani bole karne ki ki hoile bi chutu mutu khan hoile bi jani thaki bole karne moi ke bi log kuri kena aru moi ke bi kobi, "Etu koi dibi na, etu koi dibi na, public ke etu koi dibi na, etu manu khan ke etu koi dibi na," koi kena apni khan bi moi ke share kuri dibi. Etu la opor te moi la channel te moi sob manu ke etu share kuri dibo. To next te log kuribo, aji karne iman te.